оңай. Бесің ұзақ қосымшадан уақыт созып болай. Дәмді асау қаттың, қызығына баттың. Исі мұрынды жаратты адал тамақтың. Әттінің де резік бар, бөліп берің дұстарыңа да сыйлықтар. Өзіңді тым шектеме, бәріне жетет тек сенсі. Дәм, иіс, стил, сән, сезін алсан. Демек тұрсын деп басамман. Соған қуан болма ластанған. Соған қуан болма ластанған.